ยันต์นี้ก็ รูปวาดนี้ก็มีความบทสวดของเทพประจำแต่ละของรูปนี้ใช่ไหม ของเป็นท่านผู้ใด Mettā ca bhojanā ca lābhito samāte. Īsānā bhojanā pūraṇā sīsikhaṃ saraṇa purakkhatā. Imārakkhaṇaṃ itarattha upāraṇā parati. Cintaraṇā purakkhatā santitā purakkhitā santhasite. Hīnamūlā kalattha upasanā ekaraṇā upasaṭṭhānā thanadā. Ekaraṇā uraṇā sikhatā usanā anāsikaraṇā anāsite.